masambe joinile sakalive sakagwethu nyaka lyathuthuka lakangwane sakalive sakagwethu msatya libusa lakangwane This year, Miss Cultural Heritage will see up to 15 contestants fighting for the top 5 and finally to be crowned as Miss Cultural Heritage First Princess or Second Princess for the year 2019 and 2020. The road to Miss Cultural Heritage 2019-2020 begins with the journey to Maguga Lodge in Pikes Peak. Maguga Lodge is one of the main sponsors for this year. Masambe joinile sakalive sakagwethu wethengwe nyama yemaswati sakalive sakagwethu unyaka kuyabhaliswa lapha kangwane sakalive sakagwethu unyaka ngilonyaka yeSwatini. On the second day, the contestant and their crew took another journey to Eluvinjelweni Umphakathi, where they did some of their community work. The people of the Umphakathi loved the girls and they wished they could spend a night with them. The Gogos also took part when the girls were dancing. Sanibonani bonkosi, libito lami nginguJulinya wakaSilinza, bekutsabuka esifundeni sakaManzini emphakathini wakaLogoba, phansi kwababentwana nemvuna yakhe babenkosini. Ngineminyaka longe-20, ngiyabonga bonkosi. Nengingafuna lithuba lekuphumelela. Lokuqala lengakwendela abamfula abasha ukuthi ngaphandle kwemihlanga, ngingacela kube khona kulabadala leminye umhlanganyelo webamfu labancane labasha labafundiswa khona ngemihambo nemasiko yelive lakangwane. Sanibonani bonkosi, libito lami ngingunqobile ngwakamathe, ngiwekutsabuka esifundeni saseLibonjeni ngaphansi kwesikhulu babe Mlimi Maziya kanye nemvuna yakhe babe Mavuza Simelane. Ngineminyaka lenge-22. Ngiyabonga. Manje ngaba ngunobuhle wetemasiko wakangwane. Ngingenda isiqiniseko sokuthi
Emamfombatana eMaswati ayaticabha ngebuve babo futhi ayathanda buve babo. Kanye nokuthi ngingathanda ukuthi emamfombatana eMaswati akwadi ukuthi agcine buve babo abuthande abujingatise kulamanye emave njengoba letinye tive tenda. Sanibonani bonkhosi, libito lami ngilindelwa Mpamali. Ngineminyaka lengamashumi 20. Ngwekutsabuka esifundzeni saselibonjeni. Pastor Chief Babe Maliwa Maziya nendvuna Babe Maurice Nembuli. Nkhosi. Nangingaba nginobuhle wetemasiko walelive laKangwane. Emamfombatane lamancane ngiwangabakhuthata ukuthi ahambe aye emkhosini wemhlanga. Ngoba emkhosini wemhlanga basifundisa kabanti ngemigidvo yelive yaKangwane kanye nekutiphatha kahle simamfombatane lamancane. Nkhosi. Sanibonani bonkhosi, libito lami ngingitemlambo ngokaThabethe. Ngineminyaka lengamashumi 23. Ngwekutsabuka esifundzeni saselibonjeni. Phasi kwaBaba esikhulu Ndlondlo Thabethe kanye nendvuna Babe Sipho Dlamini. Nkhosi. Lengitakwenda nangiba senhlanhleni yekuba lobuhle wemasiko. Ngitawukhuthata tinfombi ukuthi tiye emhlangeni. Natiya emhlangeni titawufunza kabanti ngemvelaphi yato. Bese lapho emasiko atawuchubekela embili. Ngitawuphindze ngibakhuthate ukuthi batiphathe kahle. Ngekutiphatha kahle kwabo bataba nelikusasa lelichakazile. Nkhosi. Lishonile malangeni lamahle. Libito lami ngingilindelwa ngokaHlatshwako. Ngineminyaka lengamashumi 23. Ngiwekutsabuka esigodini saseMfabamfu. Phasi kwesifundza sakaManzini, inkundla yaseLudzeludze. Sikhulu sami nguBabe Mandanda Mthefa kanye nemvuna yakhe Babe Mphatha kahle Dlamini. Nkhosi. Mangingawina lesicoco sekuba nginobuhle wetemasiko aKangwane, ngingahamba ngivakashela tikola ngifundzisa yona insha ngetemasiko ayelo live laKangwane. Ngoba phela sisadi siyasho ukuthi umvana ngomlibalo ya embili, asithi siya embili sihambe nawo emasiko ethu. Nkhosi. Angenibingelele Maswati namahle. Libito lami ngingitemanyanza ngwakaMagongo. Ngiqhamuka esigodini saselubombo phasi kwemphakathi wakuMalinza. Phasi kwaBaba Chief Sikhulu Sipho Thabethe kanye nendvuna yakhe Babe Sipho Dlamini. Ngiyabonga bonkhosi. Mangingathola lesicoco sekuba nginobuhle wetemasiko laveni laKangwane. Ngingahamba emiphakathi ngemiphakathi. Ngicele boba betikhulu ukuthi bangihlanganisele yonke imbali yeMaswati. Lapho ngilobe sengicela khona bomake labadzala baleyo ndzawo ukuthi bete emphakathi batofundisa abamfana ngemasiko nemihambo eMaswati. Ngoba abamfana ngikholela ukuthi bangomlibalo ya embili. Ngikusho njalo, ngisho ukuthi imvuma bayimunye basesebancane batokhona kukhula ngayo bayisebenzise impilo yabo yonke baphile njengebamfana beMaswati. Ngiyabonga Nkhosi. Nginibingelele nonke bonkhosi. Libito lami nginguTemalangeni ngwakaDlamini. Ngiwekutsabuka esifundzeni saselibonjeni. Enkundleni yakuMalinza. Phasi esikhulu Babe Ndlondlo Thabethe nendvuna yakhe Babe Sipho Dlamini. Ngineminyaka lengamashumi 20. Ngiyabonga Nkhosi. Nangingaphumelela kulo mncintiswano lengingakwenda ukuthi ngingenda siciniseko sekuthi tikola takuleli tiba nelilanga lemasiko lapho khona abafunzi bafundziseka kabanti ngemihambo nemasiko akuleli. Ngiyabonga Nkhosi. Sanibonani bonkhosi. Libito lami nginguSihle ngwakaThela Sibongo. Ngineminyaka 10. Ngiwekutsabuka esifundzeni sakaLomahasha esigodini saselubonjeni. Imvuna yami nguBabe Magejeza Mahlalela. Sikhulu sakhe nguBabe Mlungeli Mahlalela. Nkhosi. Nangingawina lesicoco sekuba nginomasiko waKangwane. Ngingakha inhlangano lengasita bamfula abasha ukuthi bawanake emasiko abo. Ibagcugcutele futhi ibakhuthade. Nkhosi. Angenibingelele malangeni lamahle. Libito lami nguSmile Emba wakaKhumalo. Ngineminyaka 10. Ngingwekutsabuka esifundzeni selubombo esigodini sakuMambala. Sikhulu sami nguBabe Chief Mbembe Mathe. Indvuna yami nguBabe Patrick Myeni. Ngifundza libanga 12 esikoleni saseLesoti High School eSimunye. Ngiyabonga bonkhosi.
Uma ngathola lithuba leke ukuthi ngiphumelele kuba nginobuhle walo mncintiswano ngingaqinisekisa ukuthi ngasinye isikole seswatini kungakhiwa indlu yakagogo la kutawukhona khona ukuthi tonke tintombi noma emantfombatane akhona ukufundiswa ngekuphatha kahle nemasiko emaswati kuthi futhi nasegcineni kweminyaka onke emantfombatane lahluphekile nalaphase kahle egcineni kweminyaka akhone ukuthi ahambe emaveni langesheya kwelwandle akhone ukugabatisa emasiko ethu nebuhle bawo. Angibingelele emalangeni lamahle lenibingelelako nginelisiwe wakashongo Sibongo nobuhle wetemasiko 2017-2018 bengena i-diploma in human resource management Switzerland College of Technology Scott. Lengikufundzile nginobuhle wetemasiko ukuthi kumele umfana wentombatana utiphase kanjani ngaphindze futhi ngafunza nenhlonipho nawo nangawo emasiko efusi maswati ngafunza kabanti ngawo ngaze ngagcine sengiwadi. Nginobuhle wetemasiko ngikhonile khamba ngiye eTanzania eZanzibar lapho khona safike safunza ngemasiko akhona saphindze futhi sabafundisa ngawo emasiko efusi maswati lesakubita ngokuthi i-cultural exchange. Ngiyabonga Arts and Culture ukuthi angende ngibe ingcenye yalelanga lanamuhla lengakusho nje ukuthi siyamfisela lokuhle nobuhle wetemasiko wethu lotawukhefa namuhla. Ngiyabonga Nkosi. Ngiyanibingelela nonke bonkhosi. Libito lami nginokulongathuba Miss Cultural 2018 and 2019. Kunenkakhulu lengikufundzile ngiseseka Miss Cultural. Bethi lokumcoka lengikufundzile ngifunze ngekutiphatha uyintombi yakeni. Loko kungisitile ngisahamba emiphakathini ngakhona kubayala ngayala letinye tintombi ngumcoka bekutiphatha ngoba kumcoka kakhulu na utiphethe kahle usakhula ube intombi yakeni. Lokunye lengikufundzile ngiseseka Miss Cultural ngifundzeke ukuthi emasiko kufanele siwati ngoba emasiko ayimvelaphi yethu. Lokusho ukuthi emasiko nakalahleka kithi insha kulahlekelwa nelive. Ngabe sengiyabonga ka Arts and Culture ngale bangendele kona ngisese Miss Cultural kulomnyaka. Ngisikhuluma nje nyalo ngiyafunza eAmadi ngenda iHealth and Safety Management. Ngiyabonga scholarship lengisitfolile kuba seAmadi ngoba kumcokwa ukuthi uyintombi yakeni ubeka emasiko embili phindze ubeka imfumvo ngoba bamfu incumbi bathi ukuthi emasiko nemfumvo akusahambisani. Mina lokho nginebufakazi ukuthi kusahambisana ngoba naku ngiyintombi yakethu lefundzile kude lokumcokwa nje ngemfombi lefundzile. Sanibonani bonkosi. Libito lami ngingumlambo wakathabethe. Ngineminyaka lengu-13. Ngidzabuka esikhundleni saselibonjeni. Phasi kwababa esikhulu uNdlondlo Thabethe kanye nendvuna baba Sipho Dlamini. The camera there, please. Ngiyabonga Nkosi umbuto wakho. Labasikati nabavunulile. Inkombi sivashi sibange senxebe, umhelwane abe ngesekudla. Bese emajaha emafimbo avo omabili abangesekudla. Nkosi. Ngishonile malangeni lamahle. Libito lami ngilindelwa ngokaHlatshwako. Ngineminyaka lengu-23. Ngibelidzabuka endzaweni yaseMfabamfu phasi kwesifundza sakaMandini, inkundla yaseLudzeludze.
Sikhulu sami nguBaba Mandanda Mthefa kanye nemvuna yakhe babemphatha kahle Dlamini. Inkosi. Ngicela uchaze ukuthi yini lokutholakalayo ekhaya leliswana. Ngiyabonga Nkosi umbuto wakho lomuhle nakangaka. Lokutholakala ekhaya lesiswati Sibaya, Indlunkulu, Lilawu lelilala abafana, Inthanga kanye Liguma. Nkosi. Ngishonele bakangwane. Libito lami ngingitemanyanzanga kaMagogo. Ngichama esigodini sakuMalinza. Phasi kwaShift Baba endlondota bethe kanye nendvuna yakhe babesipho Dlamini. Nkosi. Lemanyanza abantu labasha sibabuka njengelikusasa lalelive. Sibhekile ukuthi nasesihambile thina labadala basale balapha lelive likhuleke yemile. Ukubuka kwakho kulamalanga abantu labasha babhekene nathiphi ingcinamba nangabe ungashoyile nje bese uyasho ukuthi ingcinamba ngani abantu labasha. Ngiyabonga Nkosi umbuto wakho lomuhle nakangaka. Abantu labasha kulamalanga babhekene nengcinamba yetidzakamiva. Tidzakamiva tiyingcinamba ngoba mase banatha letidzakamiva noma badidla bese ingcombo ayisathathi kahle. Labanye bese bayekela netikolo bese abasacedza isikolo. Lokho lokutobanga ukuthi bangayi kuyofundzela ukuze bathuthukise indlela kaNgwane. Ngiyabonga Nkosi. Ngibingelele malangeni lamahle. Lome embikwenu nguTemalangeni wakaDlamini Sibongo. Ngiyokudzabuka esifundzeni saseLibonjeni enkundleni yakuMalinza. Phasa babe sikhulu Ndlondlo Ntsabethe nababi nendvuna yakhe babe Sipho Dlamini. Ngineminyaka engamashumi 20. Nkosi. Umjeka olivela kaNgwane Nkosi unamibala. Ngicela ungichazele Nkosi. Ngiyabonga Nkosi umbuto lomuhle nakangaka. Unembala lolihlaza wasesibhakabhaka. Loyo umele ukuthula kwelive. Bese kuba nembala lomphungu. Loyo umele umnotho welive. Bese kuba nembala lomhlophe nalomnyama. Loyo umele ihlala kahle yalabansundu nalabamhlophe eSwatini. Bese kuba nembala lobovu. Loyo umele ingadi leyachitheka ngempi yekulwela indiphethe yalelive. Ngiyabonga Nkosi. I spend
6:45. Maybe I'm barely alive. Maybe you're taking my shit for the last time. Yeah. Maybe I know that I'm drunk. Maybe I know you're the one. Maybe I'm thinking it's better if you drive. Cause girls like you run out with guys like me. Just run down when I come through. I need a girl like you, yeah. Not too long ago, I was dancing with dollars. No, it's really real if I let you meet my mama. You don't want a girl like me, I'm too crazy. Where every other girl you meet is too gazy. I'm sure them other girls were nice enough, but you need someone to spice it up. So who you gonna call? Cardi, Cardi. Come on, rev it up like a Harley, Harley. Why is the best crew always forbidden? I'm coming to you now doing 20 over the limit. The red light stops. I don't play when it comes to my heart, let's get it though. I don't really want a white horse in a carriage. I'm thinking more white horse in a carriage. I need you right here, cause every time you fall, I play with this kitty like you play with your guitar. Miss Cultural Heritage 2019-2020 was sponsored by Maguga Lodge, Macmillan Education, Ahmadi University, Workers College, Bradford College, Eclipse, Bassett Hardware, Startup Grind, Pizza Club, Sigeja Curios, Mfuleni Lifestyle, and Akaya Funeral Services. Nambukali yatibonela ukuthi namambala betishiyana ngemjefezo sibili njengoba phela tonke letinfombi betitinhle titimisela kanzi ke futhi tiwendisisile umsebenzi wato. It's another congratulations to yena Temanyanza Magongo nato timpekele telitake ukuthemba kwethu ukuthi batasingabamelela lona live la kaNgwane kulamanye ngawe masiko bakhangise ngawe imihambo yethu namambala batasimelela ngalokuhle sibili. Angathembeke embukeli ukuthi nasemnyakeni lotako ukuthi asingakufuna yona infombi le tawumelela live la kaNgwane kulamanye ngawe masiko nemvelaphi yethu kutawuphinze kube njengoba phela nayo insha nayo inalo lichazele kumele lidlale ukuthi nabo bafunze kabanti ngemasiko nemihambo yethu ikakhulu kade njengeMaswati. Umbikele sesifike khona ke emaphethelweni ehlelo lakho lelithi buhle bethu kodwa ke ngiyakuthembisa ukuthi evikini lelilandzelako ngaso sikhathi lesifana ngositabe sinawe khona la ehlelweni lakho lelithi buhle bethu ngihambisana naye Eswatini Tourism Authority ngithi Hlomangwane vuka uvakashe bona live lakho ubone lokuhle lokwendekako kulo yati live lakho kabandi mbukeli namanje mbukela ngufisela kona kubukela lokuhle nakuthokotela lokuhle tinhlelo ntakho letilandzelako usale kahle.